Euroopa rohelise pealinna maskoti unistusvõistluse võitnud Tallinna Nõmme gümnaasiumi õpilane Moona Vilms plaanis enne oma tegelasele nimeks panna Kalle, kuid see meenutas liiga palju inimest. Kes see tegelane on? Ta nimi on Kimmu ja ta on natuke nagu sibula moodi, aga ta kasvas mullast, et tulla aidata inimesi selle rohelise linna pool ja inimesi rohkem rohelise pool elama panna. Kimmu loomise juures aitas Moonat ka tema kunstiõpetaja, kelle soovituste järgi pani Moona näiteks Kimmule putukad peapaelale. Klassile anti idee, me arutasime läbi, mida see roheline pealinn võiks tähendada, mis võiks seda sümboliseerida ja siis laste fantaasia läks lendu. Rohelise pealinna maskoti joonistusvõistlusele saadeti laste poolt kokku ligi 800 ideekavandit vägagi eriilmeliste elukate ja tegelastega. Neist parimates saame rohelise pealinna aastal ka eraldi näitust näha. See, et nii palju lapsi osalesid seal konkursil, tähendab seda, et see mõte, see idee, selle rohe pealinna kontseptsioon on juba lastele juba nii südame lähedane, et siis meie täiskasvanud peaksime võtma eeskuju. Seda, et meie lapsed hoolivad tõesti looduses, kinnitab ka Moona, kelle meelest on kõige suurem keskkonnaprobleem prügi. Näiteks üks päev, paar päev tagasi minu maja ees oli mingi täiesti suvaline pudel. Ma lihtsalt võtsin selle üles ja läksin kas või tuppa ja viskasin prügikasti, sest see ei ole ilus kui midagi, mis loodus ära ei lagune, on looduses. Rohelise pealinna värske maskott Kimmu äratatakse nii-öelda ellu kevadeks.